pan a music siam a Malaysia a zuan mate, i sanggamte ahi zong. Mi tampi tak mu hi man i worship team te le ei le ei mahmah khatvei mate. Khut kibet ziahziah mawk dih ni khatvei. Ok. Lungdam e, lungdam e. Hih Adonai mate pawlpi ah kei kong kihelcil, Praise Adonai Sanctuary mate. Hih pawlpi ah kong kihelcil hi a, Pasian in a hoihna musak ahih manin i kong pai bang bel kei nai 5 khawng kithawi bang ahih manin guah zu ding, mawtaw ciat ding mate. Tua ciang nai 5 khawng a an ne lo kong kithawi leh, gilkial takin nai 8 hong lap lian in a siapa in a, ya, bang ei ta, palata maw? Na, India palata te ta zum khan ang dawn in tua gilvah takin nek khit takteh, worship te nei a tun, Pasian kammal pulak thei ding hi manin, masa in a hun hong pia sia siamahte na vek tungah, tua ciangin a khangno makaite, tua ciangin a guahzu daikai nuai ah hun hong pia mimal kim tungah Topan thupha hong pia ta hen. Dia siapan kei meiset khin a kei pen ka khua Tuilang hi na, hiai takah U Vante tawh kibang mah hi na, ka khua Tuilang hi na, ka pa pen Tuilang AG pastor sem hi na, tu laitak kei pen Yangon ah Grace AG a worship pastor ka sep laitak hi. Zi tanu khat Pasian hong piang, ka tanu zong kum 1 le lang khawng pha ta hi na, tuni in a tu kha sung pawlpi pan khuan ngen in a, Malaysia pawlpi 20, 25 kim, diakdiak in a music tawh kisai zong, worship tawh kisai tentan pia va pai kawikawi hi na tun, pawlpi nga guk khawng bek cian lai in tua teng va nawk. No kiang ah zong hun zang den ni khat hun ngah thei ka hih manin a, hun nong piang ka lungdam hi ci a masa in hong gen nuam ing e. Hai leh tuni, Pasian hoih ngiat ahi te mate. Topa hoih a tawntung in mate, i khutte tumbulh ni na mah, i heh mahmah ciang a i khutte tumbulh dan in mate. Topa hoih hi a tawntung in ci thum vei khauh tang ci ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi a tawntung in, Topa hoih hi a tawntung in, Topa hoih hi a tawntung a hoih, Topa khut beng a Topa hoih ni. Ok. Topa hoih hi kei tungah ci ni maw. Kei le ka innkuan tungah ci ni. Bang hang hiam cih leh Pasian hoihna hi kei leh, den a kong pai phia ka gilkial loi cia taxi hawlnu kiangah tui nek ding na nei hia ci, nei lo. Nek ding khat peuhpeuh na nei hia, nei lo. Tawm vei cik i gilkialna leng mate, i lungam kei e. Aw, Pasian in hong kem hi kei leh, i nek dawnte Pasian pia hi kei leh hih Malaysia gam ci khawng mate, ei mi i sa omna zong hi lo. A hiang Pasian tua kawmkal ah thau liangah i an nek ding hong pia mate, pawlkhatte mah thau kei, tha om kei hi mawk e. Pasian in vak hi kei leh mate nang le kei. Tunin Pasian hong vak ngiat, innkuanpihte hong vak ngiat, a thau kiukeu a biakinn ah hong kikhawmsak te. Tua Topa min, Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah mah lungsim takpi tawh lungdam takin pahtawi khawm ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Topa hoihna pahtawi khawm ziahziah ni. Amen. Hi liang e mah, thau taka Pasian hong vak hi mawk e. Ai kei a banah, i mabanah Topa hoih hi. Amen. A beisa Pasian in a, a beisa hunte ah zong tonpih in, cidam takin hih tan hong tung, i tunna koici tun hiam teci pang leu cin sawt lo deih cianga i gen ding tampi tak om ding. Kei zong ka gen ding tampi tak om. I neu a kipan tuni ciang no Pasian in cidamna hong pia, tuni hoih lailai mate. Pasian amah phat thei, bia thei dinga nang le kei hong bawl, cidamna hong pia. Mailam ah zong Jeremiah sua bang ci, note a ding a hoih pen kong gelsak hi ci. Amen. Mihing i hihna tawh khat veivei a bang dana le ko innkuan cianga mate, tampi tak complain mate. I gen nop tampi om ding. Bangbang hi taleh Topa in i mailam a ding a hoih Pasian hi. Amen. Topa hoih ka mailam a dingin cina upna tawh tangko khawm ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi ka mailam a dingin. Topa hoih hi ka mailam a dingin. Topa hoih hi ka mailam a ding. A hoih Topa khatvei pahtawi khawm ziahziah lai ni. Hai le tuni takin a, hih pawlpi a dingin a bang thu gen ding, khangno hun le hi. Hih lam bel khangno hun i ciang nupi papite lang kihel ngeingai e teh bang thu gen ding, khangnote thusim khawng bek gen leng lah nupi papite in za ding ahih manin a bang gen leng hoih ding hiam ka na ngaihsut takteh, ei Khristiante pen Judahte i ngeina zuisuk zel a kizuisuk, khanggui a kizuisuk ahih mah bangin biakpiakna, lamkhat a gen leng lasakna, music tumtum, lasasa nam i hih manin biakpiakna tawh kisai gen mai leng hoih inteh ci-in ah kong khensat a. Ei Khristiante pen mite in bang ci hiam, singing religions ci-in ah, lasasa nam, lasasa biaknate hi hang ci. La i sa hia leh? Sa lua kisa, pawlkhatte kisil kawm a la sa mah. Pawlkhatte an huan kawm a, pawlkhatte kuang khuah kawm a, mah de, nasem kawm. Pawlkhatte zum kah kawm mah de. Pawlkhatte bangci, mopawi a la i sa hia? Siate mopawi a la kisa hia? Sa lua kisa mah de. Tu lam ciang a bang kici, praise and worship khong kibawl in bang, kei bang ka mopawi a khua zong khatvei bawl, Yangon zong khatvei bawl. A nih a worship tawh pan hi ngiat ai mah. Sa ziahziah la tawh kipan. Tua hi leh misi a leh la i sa hia? Nai hi mah de. Misite in ah zong la tawh kihehnem. I lungdam ciang la la sa, i lungkham ciang la la sa. La tawh Pasian a bia ngiatte hi mah bangin ah. Tua ciangin ah bang munte a sa lai? Birthday khawng i sa hia? Ka lai sa hi. Happy birthday i a ban tampi tak sa lai mah de. La tampi tak kisa lai. Tua ciangah i lasakna koi khawng hiam cih leh, a diakdiakin sandah piah khawngte mah de. I lungkim lohna khawng i gen ding tang ciang la tawh. I gam i itna zong la tawh kisa. Pasian i itna zong la tawh kisa. I lawm ngaih ciang zong la tawh kisa hiauhiau mah de, a zak nop lo hang. Sa hiauhiau. Bangbang hi leh la tawh. Biakpiakna lam khat ah gen leng music tawh la tawh a kikhen thei mahmah lo Khristiante hi mawk hi ve maw. Tua tun, Kawl biakna ko bang, Yangon pen, Kawlgam pen, Kawl biakna ahih mah bangin ah, milim biakna gam ahih mah bangin amau la khawng tam nei khol lo e maw. Phaya puai ci-in ah pawi khawng om le love song khawng mah hong valval lel e maw. Love song khawng mah, mah de, Arzanita khawng mah hong vauvau in ah. Bang le bang amau biakpiakna la ci khawng, titan khawng, tu lam ciang bel a tawmtawm hong nei to in ah, Muslim te khawng zong tua dan tak khawng amau nei lo ci mai ni. Hindu biakna, mah de, leitungah biakna nampite khawng i et takteh biakna la, worship la ci khawng nei pha lo nam hi in. A yang a diakdiakin ei Khristiante pen i lungkimna, i haksatna, i gentheihna, mah de, Pasian hoihna, itna late, Pasian liatnate gawmkhawm a biakpiakna nei dente hi manin tunin limtaka biakpiakna cih thulu tawh i vekin ah Pasian mai zong khawm dingin ah a thulu, limtak biakpiakna cih thulu tawh Pasian mai zong khawm dingin ah i biakpiak dante kipuahpha dingin ah tua hong kiging ing. Khai le i vekin ah Piancil a lian 4 a neu 1 pan 7. Pau peiten thu thei tam maw? Lai Siangtho i vekin ah simkhawm ngiat ni in ah, tua tungtawn in ah tha la khawm in ah, leitungah biakpiakna tau a kilui masa penpen ahi Piancil, Adam le Evi te i suan le khak ahi Kaina le Abel i nuntakna tawh tuni in ah tha la khawm in ah, i Khristian nuntakna tha la khawm leng ci-in ah kiging ing. I phone tawh zong in ah, i Lai Siangthote lem in ah, Kaina le Abel i nuntakna 1 to 7 mah de, i vekin khatvei simkhawm ni la, khat, nih, thum. Tu-in mipa in ama zi Evi lupih a, ama gai in Kaina nei a, Topa huhna tawh mi khat ka ngah khin hi, ci hi. Tua ciangin a sanggampa Abel nei leuleu hi. Tu-in Abel tuukempa ahi a, Kaina lokhopa ahi hi. Tua hun sungin Kaina in lei pana piang gah piakna Topa tungah paipih a, Abel in a tuuhon tacilte le a salimte paipih hi. Topa in Abel le ama biakpiak, a biakna thusim a, ahi hangin Kaina le ama biakna thusim lo hi. Tua ahih ciangin Kaina heh mahmah a, a maisia hi. Topa in Kaina tungah, bang hangin nang heh a, bang hangin na maisia ahi hiam? Limtakin hih hi lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Limtakin na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in nang hong buk a, nang hong uk nuam hi. Ahi hangin nang in tua mawhna na zaw ding ahi hi, a ci hi. Giatna simsuak ni. Kaina in a sanggampa Abel kiangah, "Gamlakah vak ni," ci a, amaute gamlakah a om ciangin Kaina in a sanggampa Abel a that hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin ah mimal kim Topan ang hopih ta hen. Khai leh bangbangin hi ta leh tuni hih takah biakpiakna nam nih, ahih kei leh biakpiakna, Pasian biakpiakna nam nih kimu thei hi man tua tungtawnin ah tuni-in a tom kimcing hun la khawm leng cih kigen nuam ang. A neu nihna, tu-in Abel pen tuukempa hi. Abel pen tuucingpa hi, tuukempa hi. Kaina pen lokhopa hi. Khai leh Lai Siangtho sungah tua hun lai-in ah tuucing cih khawng, tua ciangin ah lokho cih khawng mah de, leitung piancil a kipan a na a kisem ahih manin ah hih takah Abel mah de, hih takah i PowerPoint mu thei ding hi. Abel pen hih takah tuu mah de, PowerPoint a bel tawm kician kei in ah, tuukempa, tuucingpa. Khamtungah tuu om lo ahih manin kei bang ka neu lai bawngcing hi ngei maw. Bawngcing cia khuavengte maw, bawng khawng khaina, sakol zong keel khawng khawi ngei ung, bawng khawi ngei, bilpi cih khawng mah de. Kei sep ngei teng, tua ciangin ah Kaina sep zong sem ngei ngei maw, lokho, lokuan. Kham lam a bel ko buh cing lo in ah vaimim mah de, kawlmim. Sem ngei ngei maw, hih takah sem ngei pawlkhat om ni na. Bangbang hi leh Lai Siangtho sungah hih tengel i nuntakna na lak in ah leitungah biakpiakna kipia masa, biakna tau kilui masa. Hih takah bang mu thei i hiam cih leh, Pasian in mihing pen a kibang lo, a kibang lo talent, a kibang lo nasep, a kibang lo siamna hong pia tek hi. Amen. Gift, ahih kei leh su ci zu. Kei a hi leh bang hi diam cih leh, kei pen dia siampa nung gen deudau in music tum pen kei uk leh ka neu tunga kipan mah de Pasian in ah tua talent hong piak ci ni. Pawlkhatte a ding lasak siamna khawng hi thei mah de, worship makaipa. Dia i worship makaipa bang bel mah de, a sam tawh zong kilawm, la zong sak siam, pau zong siam ci ni. Hong linglawng sak mahmah mah, bangbang hi leh Pasian piak talent hi mawk ahi maw. I siapa hi leh amah uk thugen maw, thunget maw, mi makaih maw mah de, Pasian in amah tawh kituak ah Pasian in talent a ne song ci ni, a tawm penpen Pasian in mikim talent khat tang pia hi. Amen. Tua pen ken talent nei keng ciang na nuaknuak hang a thei lo bek hi ding cin a, a nei na hi. Tua ciang na talent pan na thei kul. Thei hi takah piancil lai-in music khawng mah de a tuamtuam khawng na om hi leh zong Lai Siangtho in ah nih bek a gen hangin ah tuni-in nang le kei pan Pasian a kibang lo nasep, a kibang lo kivakna hong pia hi. Pawlkhatte music siam, music sung zong tampi om maw, hih lakah drum tum om, bass tum om, guitar tum, keyboard tum om, man zaih ding om, computer pawlpi khat hi ciang zong nasepna tampi tak kandah tuamtuam tawh kisem maw. Bangbang hi leh Pasian in ah Kaina le Abel nuntakna mah bangin i kivakna ciat tawh Pasian tungah amah biakna pia thei ding, amah worship kukuai chin mah de, biakpiak theih nangin lam tuamtuam honsak hi. Amen. Tua hi kei leh bang ci, a music tumte a lasa tek te bekin a phat ding, bia ding hi mawk leng, a dangte ko bang sem ding mah de. Tunin i theih dingah Pasian in nang hong piak talent, Pasian in nang le kei tungah hong piak siamna, pilna tuamtuamte pen Pasian gam a ding kizang thei hi, nambat i theih ding kitangsam hi. Amen. Hih biakinn ah hi leh bang teng, den a i cih bang musician teng om ding, pawlkhatte cu ni munah, pawlkhatte lettama siam ding, i biakinn sungah kitangsam mah te, i TV te, i songbox te khai nading khawng ei bawl mai ve maw. Hihte zong na khempeuh pen biakpiakna hi. Amen. Na sepna khempeuh, na kihelna khempeuh pen biakpiakna hi cih nambat khat a kigen nuam hi a. Piancil a lian 3, 4 a neu 3 pan 4 pan i et ciangin ah tua hun sungin Kaina in lei pan a piang gah piakna Topa tungah paipih a, Abel in tuuhon tacilte le a salimcite Topa mai-ah paipih hi, Pasian mai-ah paipih hi. Tuni-in nang le kei i siamna, i kivakna tuamtuamte tawh Kaina le Abel ah mah bangin tuni-in Pasian mai-ah biakpiak theihna Pasian in nang hun hoih hong pia hi. Amen. Tua ciangah kei ka hih theih om kei, biakinn ah ka kivak om kei, em zong theng thei keng mate, ahih kei leh kei ka kizat nang om kei ci kha ken. Sia Hau Lian Kham in bang ci hiam cih leh, Pasian gamah mi val cih bang om ngei lo hi ci. Amen. Val na kisak leh na mun thei lo hi zaw kha ni teh mate. Val cih bang om ngei lo hi. A vekin ka kua thupi pen Lai Siangtho ah cukah bang ci, Pasian gam a dingin i kihalna khempeuh pen biakpiakna hi. Tuni-in i hih bang, i neih bang, i siam bang tawh Pasian kibia thei hi. Tua hi ciangah kei ka mel hoih kei deuh, worship a ding kilawm keng cih bang om thei lo. Ka puan lui lua cih bang ngah lo. Ka sam kil lua cih zong ngah tuan lo. Bang a, i hih bangbang tawh Pasian kibia thei. Amen. Tua ciang nang pen tuni-in na talent, biakpiakna le ka kihel theih nading bang hiam ngaihsun ding hi mawk ahi ve. Biakinn khong i pai takteh, a sem ngei tengin sem tung hak ta lang phamawh kei cih bang om lo. Ken bang sem thei, mi nohset ve mate, nohset lungdam hi i kimuh theih. Tua ciang kei bang dena nong tun cil bang na vek bang nohset pah kai ve mah. Hong nohset lo a om le bang tung hak thei khat hi nai ve mah. Bang bang hi le nohset thei hi mawk ahi ve mate. Ei, kimuh theih lo mi tawldam hi ven. Worship nasemte kongcingte bek in nasep hi lo a, biakinn i pai takteh Pasian gam a ding, Pasian innkuan, Pasian i khandaku pen a tisa uh, ahih kei leh Pasian biakpiak nading a picingsak le nang le kei ka kizang, a kizang zatna a kisam tek hi hang. Amen. Tua ciang i taka nin khat peuh mate, tawma na paihna i zong, siate tui nek ding om lo ahih teh tui koihsak ni, tua pen biakpiakna. Pasian in na hihna bang, na neih bang, na siamna bang tawh Pasian a bia thei dingah nang le kei bawl hi. Amen. Mi sap ciang bekin cih bang hi lo ding hi. A dang kisawl ciang, kisawl kei le nuak pah cih khong tawh Pasian gam a ding i siamna tek tawh. Tua ciang kei bang tu kha Topa music tawh thupha tampi pia khin cina, gam tampi paisak khin cina, kei a ding bek thupha hi kei ning, tu kha sung ka pawlpi a khuan ngen kai ve. Kha khat hun pia vo. Malaysia pawlpi tam mahmah mate, tuate pawlpi a dingin ah thupha suak nuam ing ei. Nong piak talent, Pasian nong piak talentte tawh pawlpi tuamtuamte a ding thupha suak nuam ing ei, ci a khuan ngen ngen dang pai e tu kha ci ni. Hin bangbang hi leh thupha bawl ang kituat hi ing ei. Pasian gam a ding a sem a kituat hi ing ei. Amen. Music hilh ci khong nidang ah, music tum khong, biakinn ut lo ta khong hi a, ahih kei leh mi piatsite in nasep hi a kici kha. Ahi hang tu hun takteh musictionary mate, kei bang ka Facebook ah Mung Tawng hi in ah, ka Facebook musictionary, dictionary sungah zong om lo liang e maw. A hangin ah music tawh mission sem cihna hi ve. Amen. Tua ciang ka siamna, ka sepna tawh Pasian na sem ing ei. Google ah zong zong nang om lo liang, musictionary. Bangbang hi leh a thak hi mawk e maw. Tua ciang a tun nang bang sem thei? Lettama sem thei maw? Nupite'n an huan thei maw? Mate, gentehna in moh bawl siam mahmah ci ni nupite maw. I khawng zong na om hi dam thei lo. Moh bawl siam mahmah inla, hih takah khangnote lasinte moh kan khat tek mate, moh themneng khat tek, i kihel theihna nak tam lua, i zon ngiat ding. Amen. Bang hang, en biakpiakna ci bel la maih tawi ding ne, worship makaih ziahziah dek bek ding kisa. Tuni na siamna, na an huan siamna, na niangtui phiau siamna mate, lettama siamna a tampi tak tuni-in Pasian in nang khut sungah siamna tampi hong pia hi. Amen. La sa thei, music tum thei, em theng thei, a tampi tak i sep theih. a vekin i gen theih loh hang, pawlpi ah i kihel nading Pasian in mun tampi hong pia a, tuate a mu thei kim ding Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Hai le hi takah Piancil a lian 4 a neu 4b pan 5na i et takteh, dena Pasian bia a, amau i talent, amau i gift, amau siamna tek, amau i gankhawi, amau i nasepna tek tawh a lo khawhna panin ah Pasian bia dingin hong kithawi uh takteh a phi nam nih hong thuat hi maw. Khatna, Topa in Abel le ama biakpiakna thusim hi. Ahi hangin Kaina le ama biakpiakna thusim lo hi. Tua ahi ciangin Kaina heh mahmah a, a maisia hi. Dena i gen ziahziah ciang nuam napin a hiang hi takah yes or no, accept or unaccept, letkhan letmakhan hong om e. Tua hi leh biakinn i vek a pai Pasian nuam lua man mah. Ahi hangin biakinn koici pai na hiam, Pasian in hong letkhan hiam, hong letkhan lo hiam ci a phi om e. Dena i cih dan music tum khempeuh, lasa khempeuh Pasian in ah acceptable worship and unacceptable worship. Pasian in ah a deih biakpiakna om a, a deih loh biakpiakna om hi ci kimu thei hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Khai le tunin na biakpiakna nang koi dan a biakinn pai? Dena i gen, na biakpiak mi nohset na picin bang lungsim tawh nohset hi ta i ve tun. Lungsim hong kahto ta, step by step. A masa bel mi khempeuh pia thei, mi khempeuh biakpiak, mi khempeuh la sa thei. Mate, mi khempeuh music tum thei, mi khempeuh in media len thei, mi khempeuh in ah sumpi dong thei, sumpi ap thei. Ahi hangin ah hi takah letmat ngah maw, letmat ngah lo. Phone kikhawl maw, kikhawl lo. Ahih kei leh letkhan maw, letkhan lo. Sang maw, sang lo. Nam nih kimu ta. Hi takah i et takteh Abel in a tuuhon tacilte le a limcite paipih hi. Tua ahih manin a thulu ah limtaka biakpiakna ka cih bang hang pia ka hiam cih leh, Abel in ah tacilte le a khawisa ganhing lak panin ah a limcite pia hi ci. Amen. Tunin biakinn i pai takteh pai ziau ning e, tunin guah zuai ciang khawl kik ning e ci-in ah lup sawm in ah khuaphai ciah tho kik in pai kik zong om kha thei mai maw. Bangbang le tunin biakinn i pai ziau ciang bek Pasian a deih hi lo a. Amen. Bang lungsim tawh pai na hiam? Ka khuapih pang pai deh ciang, cih ciang bek hi lo ding. Kuvan ka cihna hi pah lo maw. Bangbang hi le tunin siapa ana man ahih kei leh, mipi tawm lo khau leh va pai dih ning. Mate, pawlkhatte bang ci, Kawlgam pana siapa in ah, van khak hong pua ci va la kawm dih ning. Hi mawk hi maw. Sia, pawlkhat ka i pai ciang sia, van khak nong pua hi a, hi masa khaw lo thu ngai hi diat pha dawk kici hi maw. Khial ci masa khang. Ahi hangin ah bang motive tawh, bang ngimna tawh biakinn pai na hiam? Amen. Mi api ding a pai maw? Pasian it ngeungeu a pai maw? Amen. Tua hi ciangah i nuntakna i kisit ding tampi tak om. Tacilte tawh, mate, tacil ci ciangin a first born, anpal, i hunte, i anpalte i piak kul hi. Amen. A hoih penpen tawh pia hi mawk Abel i nuntakna. A hoih penpen i cih tak ciangin ah musician te la, lasate na kisuang kon la, lasa ding bang hi lah taih sitset a sa hi mawk ai ve. Ia pen phit talu tam mahmah maw, a diakdiak a. Hun ngah lo zong, paulap nuam leng tampi om. A yang mi zong na sem maw. Gamdangte, 2019, 18, 19, Hillsong Conference va pai in ah Australia. Amau lasinte khawng amau i music tum dan a biakpiak dante khawng ka et ciang, eate pen papi le naupang tawh kibang e. Khat veivei en kihih ziau e, na khempeuh mate hih ziau. Crusade nei ding poster bang hoih mahmah, eng la khawng sin se lo cih khawng. A poster bang hoih mahmah in, i kiginna khawng sum tampipi pen a hiang a biakpiakna khawng kithupisak lo e maw. A tuni khawng ci sese hi lo ka hih manin ah kisuang lo kon la. Bangbang hi leh biakpiakna khawng limtakah i biak pen Pasian deih hi. Amen. Tua lungsim tawh hi vanvan ding. Kei bang worship pastor ka hih man hiam thei lo. Hih ningniang khong ut lo hi mai. Bang hang? Kicimtak hi lo maw, mate. I hih ngeina sa teng hih ziau in, hih ziau in a, bang a le, sanit sung khat a hih ziau in. Tua, okay, okay, ngah lel inte, hi lel ai ve, ya bel. Man baih nuam hi mah ka, hon ngah lo, ai ina bangmah le hih tuan lo cih dan mah. Bang, bang. Pasian a ding ahih nak le, hi venven ding a, a hoih penpen tawh. Amen. Bang hang van le lei a bawl Pasian pen, nang le kei hong piangsak Pasian bek tham lo, vantung leitung a bawl Pasian hi ven. Tedim a sangkah ngei teng khut lam pak sian vua le. Kei bang tan 9 tan 10 Tedim a kai in. Ulian teng pai ding a ci ciang ka bang kihih. Tedim khua sunga om singkung teng a kang kinui pong ai mah. Thong kizut. Bang ulian teng pai ding. Kei bang ka tan 9 lai. Computer khan om ven mate. Kizang bel kizang ngei lo a computer te. A yang a, uliante pai ding ci ciang hong pai suan na ciat hong bulsak e. Vanleng hawlte mahmah bang. Tua pen bang. Ulian teng pai ciang thu hong dong ding hi, hi mawk ai maw. Thu hong dong ding. Na mi belu khaw le. Kawlpau le kithei lo i cia. I min bang bel lot ngah sansan e mate. I min. A min a, a phei na mi belu khaw le lot ngah. Benatan tel le lot ngah. Mate. Ulian teng pai ciang dot theih di teng mate. Tan pai siamah nui min bang. Lot ngah hi mawk ai maw. Ni nih ni thum bang, kiging kei, ling kei ci ni. Ulian teng pai dei ciang. Kiging, ging, ging, a la sang sung khong hem sitset, kho sitset ci ni huang khong. Siansuah sitset. Ni thum bang kiging. Pai lo kik ding ci ei ci lai lai. Ni nih ni thum kiging, ging, pai lo kik ding lai maw. Tua nan kituak mun peuhmah na neu lai a. Bang bang hi leh leitung mite na leng, a pai lote na leng tua zahta kidawn na hi mawk le tunin. Van le lei a bawl Pasian ci a i la sa ngaungau a nga. Minthang mahmah mate, vanglian mahmah. Leitung vanpite in a thu mang a, i ngiat ei i la sung khawng i sak takte maw. Hillsong te la khat So Will I. Vantung aksite, ni le khate a thu mang a kihei diamdiam hi. Tuate in pahtawi phat ai leh van ging ziahziah den ai, biakinn i pai tak ciang van ging ziahziah hi ven maw. Tuate in Pasian a phat hi zen ai. Tuate na leng in a Pasian thu mang, Pasian phat ai leh ken bang ci hangin phat lo ding ka hiam, bia lo ding ka hiam. Tua ciang tunin Pasian mai i pai ding ciang a hoih penpen lungtang, nambat khat na lungsim. God is looking at our attitude, our mindset. Pasian in a i lungsim en Pasian hi. Amen. Hih nu biakinn pai in a hoih pen tawh pia maw, a pai ziau maw, mate. A hang tampi tak om in te, a hiang Pasian in tunin a hoih penpen. Lam khat a gen leng, amah it ngiat a Pasian in a biakinn a pai ding i hih khong deih hi. Amen. Tua ciang biakinn i pai ciang, biakpiakna i piak ciang a, tu kal hong kiseh ciang a kei va ding pong dih neng cih dan hi lo ding. Topa, nang a dingin a ka hih theihna, ka music tum theihna, ka lasak theihna, nong piak talent, nong piaksa thuphate lungdam ko, nang a dingin a zang kik dingin nang kithawi ing. Ka lungtang hong siansuah, a hoih pen tawh bia ding hi. Amen. Pawlkhatte la khong teel in a, ama la teel a man ngah lo. Dima ci liang a ngei maw. Hi tak a music te a kikumkum hi pan mawk maw, mipite le ready kei ta. Bangbang hi la tunin limtak biakpiakna thulu ka piak sesena a hangin a, limtak i hih kei leh Kaina bangin a Pasian in a reject, hong sang lo kha thei ding ahih manin, piak khempeuh a hih bangbang Pasian sang e, cih mawk hi lo a mate. Hoih tak mah in mi khat tawh kiho ding takteh, na le India sang ka lai in a, Kalate tawh room khat a ki-om ahih ciang mate. Kalate bang amau hih lam a thei kiukiu om ni na. Namtui veuveu se mah mi ta kikhop chapel kha. Ang kisil lo vang lak amau bel. Kisil nge la zimui kikap ci namtui veuveu sa. Namtui veuveu sa sang hong kah se mah. Kisil ta kei le namtui mawk e lawmte bang le bang le tunin. Mihing khat tawh kimu ding na leng mate i kithawi dan. Tuni bang hiah no teng tawh kimu ding cia ahi thei tawp a kizem hi ngei maw. Tua cianga i kiho dan nuam pah mah de. Thupi ngaihsut cihna hi mawk ahi ve. Tua cia tuni in Pasian kiang i pai takteh a hoih pen mah tuni kithawi ding hi hang. Amen. Bang hang amah kilawm hi ven. Ei i ci ni ei pen ama i tatsa mite i hih mah bangin tunin ei teng bawl Pasian a bia ding, a limci pente va pia ding hi mawk e. I hun haksa mah ding hi. Appointment tuamtuam nei kha mah ni teh mah de. Appointment a tuamtuam i cih tak ciang tangvalte a zong a tuam hi thei ding, nungakte a zong a tuam hi thei ding. Eng tawh teng khat vei koih phoda. Amen. First God, Pasian pen thupi in ngaihsut a, kikhop hun khawng le na dang kituaksak sese lo a mah de. Paulap zong sese lo a, biakinn nong paina pen Pasian in tua lungsim deih hi. Amen. Tavuan ciah ni bek khawng a hi lanlan ding Pasian in deih lo hi. Ei tavuan ciah bek khawng cianga hoihsak nuam in hanghang bek lo dingin. Bangbang hi le nang a mipi laka na kihel ahi zong. Amen. A limci pen, a hoih pen mah tawh Pasian i biak ding pen Pasian in a deih ahi hi. Amen. Tua hi ciang tunin a tacilte tawh, i khaici Pasian hong piak tacil, khasum i san le zong i khasum masate tawh maw, tua cia sehsuai cih khawng mah de. A kikhen ngiat ahi ve. Biakpiakna i cih ciang en bel a lasa vek ding tua dangin tuni i neih le lam zong Pasian in ah, Lai Siangtho sung bang ci, na sum a omna na lungsim om ding hi. Tunin biakinn ah na sumpi, na sehsuahte, na anpalte na tawi ciangin pawlpi na it semsem ding hi. Amen. Kei bang ka pawlpi nidanga tua zahpi a it lo bel hi loin a hianga tel lo ci ni. Ka tangval lai-a a hiang khual khawng ka ci ciang ka ngah sum le paite sehsuah khawng ka piak tak cianga pawlpi i siasia mahte ci khawng it thei kai ve. Pasian in ah i it siate mah tawh na sep khop theihna hun phang pia hi lai maw. Bangbang hi le tuni pawlpi na it theih semsem nang, Pasian na it semsem theih nang, pawlpi na it semsem theih nang, Pasian nasemte khawng na it theih semsem, pawlpi mite na it semsem theih nang, anpalte pia ding hi hang. Amen. A limci pente Pasian mai-ah pia ding hi hang. Tua ciangin ah Hebru lian 11 a neu 4 i et takteh, a upna hang mah tawh Abel in Kain a biakpiakna sangin a san theih huai zaw biakpiakna Pasian tungah a na pia hi. Pasian in ama biakpiakna sang ahih manin a upna hangin mihoih hi ci-in Pasian pahtakna na ngah hi. Abel a sih zawh a sawtpi tak hi napi-in tu dong mah in upna thu ah hong, upna thu hong gengen a suak hi. Tun upna tawh na pia hi ci ve maw. Biakinn i khawng i pai tak ciangin khat tete tawh ciah ding. Upna tawh pai ding na hi mawk e. Kuan hun a zang tam cin en ngiangngiang, oh, ziapa hi leu maw. When worship makaih tha dah tak e. Cih dan na pai mawk le bel tha ngah ngei lo, Kha Siangtho in zong lawng ngei mahmah lo ding hi mawk e. Amen. Tua ciah kizosa pai ding hi ngiat e. Numeite. Ka gen nop a mai ciang i lamen pian ding hi. Nipi ni na puansilh ding. Sani ni nitak a na teel sitsetsa. I ven mate bangbang i le. Tua dan mah a biakpiak i pai ding tak ciang, tua dan mah a Sani ni khawng khensat khol ding. Kei bang Pasian thupha tawh ka zi in ah Sani ni khawng a hong taihsak sitset khin mate, but thuah ding, koi thuah ding, pawngbi koi, ma puan koi silh ding. Tua pen a zing ciang ngaihsutsut kul nawn lo, suak taktak a kipai thei. Tua ciang i lungsim mate puante bek hi lo ding. Nipi ni zingsang suak taktak Pasian bia ding. Kuakua in worship a makaih zong, kuakua in music a tum zong, kua pan drum tum kei, tha ngah kei sing e, ci se lo ding. Mate, bangbang kuakua in drum a tum zong, a leh tum phial zong ci mai aw. Bangbang hi leh, bangbang hi leh khensatna, upna hi e tua. Amen. Upna tawh kalsuan ngiat ding. Upna tawh beng ngiat ding hi mawk ahi ve. Abel in a hoih pen pia a, a liamci pen pia a, upna pa hi ci mai ve. Tunin ei pen sa ziau, la tel ziau, sa suk ziau, zut suk. Nai lang sung hon ngaite zut suk ziau ni cih dan khat i lungsim om in. Hih lai-ah I zat dan a gen nuam hi keng inah, i tadih tha loh khak thu pawlkhat mate, kikhop ding khawng, pai ziau, la tel ziau ci hi lo a, hih la sungah bang, la in bang gen a, hih lamal in bang gen a, nang le kei bang hong pia nuam a mate. Khensatna, upna tawh la i sak ding Pasian in deih hi. Amen. Upna tawh bia ding hi hang, phat ding hi hang. Amen. Ken nidanga, tua Sia Thang Tawng late, Sia Kim Pau, Sia Khaipite la phuahte ka tum takte,